Dobra, что ты есть. Biblijna katecheza dla dzieci od ojca Piotra Bielewicza. Chrystus u was kros. Zaprawdę u was kros. Дорогие dzieci, дорогие браты и сестры, все слухачи нашего цудовного радио Мария. Добре, что яно есть. Добре, что мы в этом формате можем сустракаться, поговорить, можем просто поразважать над Словом Божьим. Дорогие дети, сегодня я вам обещал, что мы будем зустрінемося з анiołami, отак я скажу. Добре, що Пан Бог нам створив анiołów, дав нам гэтых великих опекунов, посланцев. Anioł słowa, samo słowo anioł, znaczy posłany, той, kogo Bóg posyłaje. Posyłaje, kab nam dopomagczy. I my kazali про stworzenie światu, про stworzenie człowieka tak samo, cudowno, mężczyzną i żonczyną stworzył Bóg człowieka. My, ty, ja, jakby taka wiszynka. Stworzenia, na torcie taki korona, wieniec stworzenia, my najważniejszy ja. Tak, człowiek najważniejszy u świecie i konkretny człowiek. Jezus oddał życiu za człowieka, nie za człowieczeństwa, bo tak kazać tylko za człowieczeństwa, a gdzie ja? Wtedy można сказать, każdy z nas pragnie, kab Jehovu lubili konkretna, kab mnie lubili. I każdy z nas pragnie lubić. To ja konkretnie lubię. I konkretnego kogoś. Dzieci lubią bracia, siostryczku, siostryczka, bracika, baćków lubim, mamu, tatu lubim, możemy lubić i lubim, na pewno lubim babulu, dziadulu. Ale to konkretnie ludzie. Tak, jany wpisywają się w ogólne człowiectwo, ale to konkretnie ludzie. Temu trzeba dziękować Bogu, że jany jest i dobre, że wy jest. Pomolimy się, teraz krócienka molitwa, jak zwyczajno, kali o aniołach, to do anioła, anioła ochotnika. Molitwa, jaką wy na pewno dobra wiedajecie. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Aniole Boży, druża mój, Ty zawsiody budź za mną, rano, wieczór i unoczy. Budź łaskał mnie pomagczy. Zmachać ducha złocha, wierna służyć Bogu, duszu ciała ścieraży, do życia wiecznego dawiaci. Amen. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zmachać ducha złocha. My tak pomalili się. Co to zły duch? Odkąd on wziął się? Jest Bóg, jaki jest dobry. Gdyście, Jezus pomierł na krzyży. Dobry Bóg. Pomierł z lubowi do nas. A co to zły duch? I w filozofii, no to słowo filozofia zaczęła mu da, тут ja zanadto. No były takie mnienia, dumki, takie rozsуждения, że jakby jest dwa zapachy. Jeden Bóg dobry, a drugi drenny. Nie ma tak. Jest tylko jeden Bóg. My wierzymy tylko u jednego Boga, w Trójcy Świętej jednego. Nie ma innych bogów. I wszystko, co istnieje na świecie, to stworzone Bogiem. I co istnieje baczne, to, co my baczymy, co my czujemy, co my możemy poniuchać, dotragiwać się, to jest baczne. Ale jest jeszcze świat niebaczny. To jest, czego my nie baczymy. Czego nie lga ni zmierzyć, ni zważyć, ni pogladzieć. To jest duchy, anioły. I tu my malili się tak, że zmachać ducha złocha. Pomagczy mnie, aniele Boży. Aniole Boże, zmachać ducha złocha.
Што гэта зły дух? Адкуль ён узяўся? Напэўна, ведаеце, Бог стварыў анёлаў таксама. Анёлаў, каб яны праслаўлялі Пана Бога. Як кажа нам Святое Пісанне, ёсць, здаецца, 9 анёлскіх такіх каманд. О, команда, добре слово, так, як футбольная команда. 9 таких команд анёлскіх. Там есть троны, герувіми, серафіми, хори. І jeszcze ja ich всіх не ведаю, пробачте, шмат їх таких на небесах. Яны служать Пану Богу. Яны поставлены, каб прославлять Пана Бога, каб быць на службе у Пана Бога. І Бог їх посилає. Анёл – гэта посланец. Пасланы. Пасылае так само, каб нам служылі, каб нам дапамагалі. У Бібліі маем шмат прыкладаў, калі анёлы прыходзяць з якімсьці пасланнем, звеставанне. Напэўна, ведаеце слово звеставанне Найсвяцейшай Панны Марыі. Прыйшоў анёл Габрыэль, нават імя яго ведаем, і звеставаў Марыі. Анёл Габрыэль таксама прыхадзіў до Захарія, бацькі святого Яна Хрысціцеля. Але таксама быў анёл Рафаў. Арханioł, my кажем, nawet jakby tak wyższy anioł, taki naczelnik, Archanioł Rafał. Rafał, to znaczyć, to był posłany, aby wyleczyć Tobia i Tobia baćku i żonku Tobia syna. Znaczy niewiestku, tego Tobia baćki, aby wyleczyć. I Rafał, Бог лечить. І ось так само відаєм опікун Білорусі, цудовний аньол, арханьол, Михал. Так, хто ж як Бог? Ён Бог тільки сильний, Бог найвищийший, Бог все перемагає. Хто ж як Бог? І Бог посилає нам гэтых опікунов, гэтых Божих посланців, каб яны нам абвяшчалі справы Божыя, каб абаранялі нас, каб лечылі нас, каб дапамагалі нам. Адкуль тады гэтыя духі злыя? Бо анёлы — гэта духі Божыя. Анёлы — духі Божыя. Як нам перадае традыцыя і Касцёл, калі Бог стварыў увесь сусвет разам з чалавекам, що такое, стварыў таксама гэтых чыстых духаў, цудоўных анёлаў. А сярод іх паўстаў бунт, збунтаваліся. Анёлы вельмі блізка былі да Пана Бога, вельмі блізка. Бо яны, Бог дапускаў іх да сябе, яны яму служылі, яны пакланяліся яму, яны праслаўлялі яго. Усё ведалі. Намного больш ведалі, чым мы ведаем. Намного. І ведаюць намного больш. І была частка анёлаў, якая сказала: не будзем служыць Пану Богу. Чаго нам служыць? Я сам магу. Я ўжо так сілен, што я магу сам. Я хачу мець власць. Што мне там Бог будзе мною кіраваць, ці дыктаваць, што мне рабіць. Я сам. Такая піха, гордыня паўстала в анёлах. А опrócz гэтага, то уже можем теперь сказаць, што д'явол, дарагія дзеці, гэты, які нас спакушае, ён нас вельмі ненавідзіць. Дарагія дзеці, дарагія слухачы, памятайце, д'явол ma nas wielmi nienawidzić. Jon straszny zazdrośnik. Zazdrość u im, zawiść straszna ja. Bo on wiedaje, że my, jak ludzi, niedoskonałe. My mamy mnoho zachan słabości. I diabeł nie chciał, Satana, Lucyfer, кажем, nie chciał służyć człowieku, nie chciał być posłańcem do człowieka. Co? Do człowieka? I on niższy mnie? Nie. I on ma ciało, jako jest stareje. A ja duchowna liczność. Mnie tam nie potrzebna.
służyć jeszcze takomu człowieku w ogóle. No Bogu mógłby jeszcze, ale nie. Bóg mnie każe służyć człowieku. Nie budu służyć nawet wtedy i Bogu. Что ja taki wielki, ja taki umny. Patrzycie, dzieci, gardynia, straszne, pycha. Kiedy my uzwyższajem się, temu Jezus wielmi często nam powtarza, kto uzwyższajeca, będzie przyniżony, a kto przyniżajeca, będzie uzwyższony. Tak, taka droga chrześcijańskiego życia, Bożego życia. Przyniżać, nie bać się przyniżenia, nie bać się, że ciebie nie zauważyli, że ciebie, no tam, może i tak przyniżyli. Nie bój się, ty blisko Jezusa. Nie trzeba boяться. No, ja wam już rozkazywał, zdaється, про святую Терезу, dzieciatka Jezusa, jak Jana kazała. Jak tak samo tam przyniżali. I Jana z dzieciństwa kazała, Panie Jezu, ja chcę być takim miaczykiem, jakiego ty kinął gdzieś ci tam w ugu. I zabył pro jego. Kiedy tak trzeba. Kobieta tam siedziała w ugłu i niczego nie znaczyło jakby tak dla drugich. Haj tak będzie, Panie Jezu. Jak kiedy tobie tak podobaється, to ty sam znajdziesz mianie, sam podniemiesz, sam będziesz znów w rukach trzymać mianie. Ale niechaj będzie twoja wola. Tak, przykład pokory świętej Terezy, a dzieciatka Jezus. Cudowny przykład pokory. I mnoho takich przykładów u świętych mają, gdzie one przyniżali się, nawet dziękowali za przyniżenie. Święta siostra Faustyna Kowalska, jako Jezus miłosierny objawił się, ona dziękowała za każde przyniżenie. Dziękowała w życiu, sustrzegała jej różne momenty. No dziękuję Tobie, Panie Jezu. A kiedy chcieli je uzwyższać, to tak, Panie Jezu, nie chcę takiego uzwyższenia u ludzi. No, tam jeszcze insze, ale pokora. Być pokornym, nie pysznym jak diabeł. I wiesz, odkąd wziął się diabeł? No i on suprotstał Panu Bogu, bo anioły mają, tak jak i my, wolną wolę, swobodę, wybieraj. I na żal część aniołów, tych czystych, bożych, zbuntowała się suprać Pana Boga. Wybrali, sam budu żyć, ja sam. Odkąd my tobie dajemy dzieci? Mama, odstań, ja sama. Albo ja sam, nie chcę. To takie niedobre, nie sam. Jest mama, jest tata, jest bracia i siostryczka. Jest ludzi wokół nas, jakim mogą nam dopomagać, jakim trzeba dowierzyć. I tak samo razem z nimi, nie sam. Tak. Bo możemy czasami odkinąć tych, kogo Bóg nam posyłaje. Ja sam i nie zauważam, że to od Boga przyszedł do nas człowiek, że to podkazał nam anioł ochotnik, Boży anioł. Nie zauważam, bo będziemy tak egoistyczne. Ja sam, takie ja będzie egoistyczne. Nie trzeba tak. Nie trzeba, drogi, nie. I ten anioł, Lucyfer, jaki był odkazany nawet po imieniu jego za świat, był skinuty z niebies, jak my każemy u piekła. My tak obrazno każemy. To obrazno, to dla nas, ludzi, tak trzeba tłumaczyć, bo jak po-drugiemu. Był skinuty i on już przegrał. I wtedy właśnie w raju, i on jak buntar z zawiści, że to Adamu i Ewie tak dobra było, że oni tak obszczali się z Bogiem, tak blisko Boga byli, tak rozumieli, tak lubili Pana Boga, tak byli posłuchmiani, tak radowali się tym rajem. I on z zawiści, i oni radują się, a ja tu zrynuty, skinuty w piekła, nie dam im, nie budu radować się, ja ich k siebie kinu, budu w piekle. Jak my każemy żarć, tak, w piekle. I z zawiści, z tej wielkiej zawiści,
К сожалению, спокусил Адама и Еву. Коли пришел под видом змеи, самый хитрый, завистный. Dzieci, нам треба бояться постави зависть. Ніколи нічого нікому не завідувати. Не робіть, броні Боже, нічого не робіть з завісті. Бо я зайздрю там комусь, завідую такі. Ні, лепше, щоб я у його це не було. Нехай буде. Нехай буде. Наоборот, ми, як християни, діти Божі, повинні ділитися тим, що маємо. Коли бачиш, що у когось нема, подаруй, поділися. Будь добрим, не будь завистным. Najlepsze lekarstwo na zawiść, drogie, najlepsze, to jest wdzięczność. Часто треба нам дякувати Пану Єсусу, Пану Богу. Дякую тобі, Пан Єсус, за те, що маю. Дякую навіть за те, що мій сябра має більше, ніж я. Розумієте? Так молитися, так дякувати, Пане Єсу. Добре, що ти поклопотився про сім'ю моєго сусіда, про сім'ю моєго сябри. Добре, що я не ущев здоров'я. Ми трошки похворели, але дякую, Пане Єсу, за що тобі дякую. За що тобі слава. Так, каб не було завісті, чого я захворів, а другий є здоровий. Слава Богу, що другий є здоровий. Дякую тобі, Пане Єсу. Дякую, що вибрав мене. Отак криш показую тепер, тримаю криш. Дякую, що вибрав мене, каб я був ближче до твоєго криша. Дякувати, не бути завісним. Pamiętają z życia mojego основателя mojego ordena, misjonera Abuato Bezrannej Maryi. I on był chłopczykiem, nie pamiętam, gdzieś 12 lat jemu był, nie, mniejszy, może 8, może 9 lat. On był arystokratem we Francji. Taki arystokrat, znaczy, chłopczyk takiej siamie bogatej i arystokratycznej, znaczy takich tam ludzi, wielmi takich poważanych. I syn, chłopczyk, idzie kaliście zimой po ulicy i baczyć, jak taki jednochłodka stajecie chłopczyk, cianie sanki, czy jakiś tam wozik z uglą, rozwoził ugle, do bogatych domów, kap ludziom to передавать, ten ugol, kap one palili w swoich pieczach i topili tam, kap ciepło było doma. I ten chłopczyk był bez wierchniego odzienia. Był tak biednym, niższym, że nie miał wierchniego odzienia. I święty, теперь święty Jauchen, tak jego zawódź, теперь święty Jauchen, jeszcze jak chłopczyk, ubaczył tego jednochodka, nieznakomego chłopczyka, jaki rozwoził ten ugol, baczyć, że on nie ma odzienia wierchniego, tej kurteczki tam, palta, i zняł swój płaszcz, palto i nadział na niego. Weźmij, mama mnie даст. I wyszł. Przychodzi do domu rozdzietym. Zwyczajno, mama, tata. Jauchen, gdzie ty podział swoją kurtkę, swój płaszcz? A ty palto. On, ja oddał chłopczyku, jaki rozwozić ugol po domam. I on był w ogóle amal rozdziety, u jego nie ma, biedny on. A ja maju jeszcze jedno doma. Jauchen, ale co ty narobił, mama każe jemu. I tata, to słuchaj, ty z arystokratycznej siami, tak nie można, twój papa, naczelnik, tam jakieś ci tam supołki tych arystokratów, a ty taki uczynek zrobił. A ty chłopczyk, Jauchen święty, niedługo duma i odkazuje mamie. Mama, dobra, mój tata naczelnik tam tej supołki arystokratów, a ja budu naczelnikiem chłopczyków, jaki ja rozwozić ugol tych niższych. I zaprawdę osnował orden misjonerów, jaki ja propowiaduję w всім świecie, wszystkim ludziom i niższym tak samo, biednym, Ewangelię Bożeje. Nie był zawistny, umiał dzielić. Rozumiecie? Dzieci, umieć dzielić.
Nikoли nie ma takiej sytuacji, aby my nie mieli czym podzielić. Zawsze mają czym. Nie być jak zawistny diabeł. On obmańszczyk, jak to już kazali, nikoli nie obmanywaj nikogo, nie. Ni mamy, ni papy, ni tatu, ni mamu, ni braćka, ni siostryczki, ni babuli, ni dziadulu. Nie obmanywaj. Nie można. A tym już nie raduj się, kiedy obmaną, bo to diabelska radość. I drugie się nie zawidowaj. Nie miej zawiści, zazdrość. Nie trzeba. Budź wdzięczny. Pierwsze budź wdzięczny, drugie dzieli się. Dzieli się tym, co majesz. My tak potrzebujemy teraz w tym świecie, dzieci, takiego odkrytego serca. Ja pamiętam, jak już dzieci mnie rozkazywali, niektórzy ludzie, nawet mamy, teraz rozkazywać, oj, mój synoczek, on wszystko rozdaje. Ja кажу, mama, ty nie переживай, dobra, że rozdaje. Gorsz byłoby, gdyby on krał, gdyby on był zawistny albo żadny. Gorsz. Co, wam nie chapaje czegoś? Nie, u nas wszystko jest. No to tym больше. Czego ty, mama, переживаешь? Niechaj daje, niechaj dzielić. Raduj się, że twój syn, twoja deczka, taki dobry. Jak кажуть, serce moje narukło. Jezus. Nie trzeba boяться. Diabeł уже izrynuty i on уже przegrał. My Jezusowy ja. I nie trzeba nam boяться. Nie trzeba nam uciekać. Trzeba nam być z Jezusem prosto. Uczyć się Jezusowej nauki. Tak, bo Jezus перемógł. My переможcy razem z Jezusem. I temu nie trzeba boяться. My będziemy mieć udział u chwale Jezusa. Diabeł nas nie переможа. Nijak. Nie bójcie się. Nie bójcie się niczego. Budźcie z Jezusem. Nosicie krzyżyk, medaliończyk. Jezus ze mną. Nie trzeba mnie boяться. I on mnie nie lubić. I on za mnie nie oddał życie. I on u was kros. I on перемógł diabła, usie jego podstupy, jego nienawiść, zawiść do człowieka. I majem anioła ochotnika cudownych. Słuchajcie, jakie cudowne ochotniki nasze. Już nawet święty, jakie baczyli swojego anioła ochotnika, święty ojciec Pio z Petraliczyny. I on się brawał ze swoim aniołem ochotnikiem. I ty masz swojego anioła ochotnika. I ja maję swojego anioła ochotnika. Trzeba ich słuchać. I czasami my czujemy, jakby wnutri w duszy, jakąś tam хорошую podkazku, a może mnie przybrać doma, obradować mamu? Chta na pełna ta anioła ochotnika. Zrobi cheta. Obraduj mamu. Niechaj raduje się mama i tata. A może mnie dopomogczy siostryczkę bratu? A może mnie coś zrobić dobrego? Zrobi cheta od anioła ochotnika. I on posłany Bogiem, żeby dawać dobre porady. Radujcie się im. Nie słuchajcie drennych. Nie słuchajcie tych spakus, złocha, ducha, jaki nas spakuszaje, jaki nas podtałkiwaje do złocha, nawet w tłumkach. Glodzi, on to ma, a ty nie majesz. Dobra, że to mają, obraduj się. I dziękuj Panu Bogu. Dobra, że to on maje. I raduj się, że to on maje. I niechaj maje lepszy telefon, lepszy planszet, lepszy komputer. Sława Bogu, że to on maje. Dziękuj Tobie, Panie Jezu. Lepsze je życie, bogatejszych baćków. Dobre, że to maje. Ale moja mama i tata mnie tak samo lubią. Ja Tobie dziękuję za moich baćków. Takich, jakich ja mają. I ja szczęśliwy z nimi. Trzeba zakończyć się nie i tak krychu dłuższy, czym zwyczajno. Niechaj anioły ochotniki was bierzą. Niechaj was wiedуть. I budźcie im posłuchmiane. Aniołom Bożym. Bóg tak nas polubił, że to jeszcze i aniołom nam daje. I pamiętajcie, na krzyży diabeł obmanął Adama i Ewę. Z zazdrości, z zawiści, obmańszczyk straszny.
na drewie rajskim, na drewie. A na krzyży, na drewie krzyża, Jezus nas wyzwolił. Diabeł na drewie rajskim obmanął, a Jezus na drewie krzyża wyratował. Перемог diabła. Тому я крижом сьогодні знов вас поблагословлю. Гэтым знаком крыж знак муки Пана, але знак радости, знак перемоги так само. Перемоги у воскреслого. Niechaj was błogosławić i ścierże Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Panie Jezu, jaki перемог diabła na krzyży, na drewie krzyża. Diabeł, jaki думał, że on переможца, bo na drewie rajskim obmanął człowieka. Panie Jezu, dopomagaj nam перемагać usie spakusy. Amen. Święty Józefie, mali się za nas. Maci Bożeja, mali się za nas. Chrystus u was kros. Zaprawdę u was kros. Z Bogiem, drogie dzieci, z Bogiem, drogie słuchacze. Do następnego poniedziałka. Dobra, что ты есть. Biblijna katecheza dla dzieci od ojca Piotra Bielewicza.